Welcome to my YouTube channel pen nangthan koson do langmesen ma langno ma pen ingnek me ma ingnek no ma mane kopilo arlosomar non pulo mane hedi harkot mane isi a-video mane ka-viral ji aphan ekdom pangnek meme mane methang famous ji aphan ekdom kopi pine harkot kori last TikTok video ekdom kabonai non pulo ke ekdom chini tang ekdom pura mane viral mane famous ji amethan mane kopilo kepuji mane inut amonit aphan pachiniji mane pura audience lason kane si mane harkot kori ponlo lasi ilitum abangke lason a-video le pini neli channel along tha ponlo lasi nangtum kecheng si pen lason nanglang pen nangtum intro along koson lo langmesen ma langno ma nangtum comment kori lang pini lason thona video nangtum aphrang thek pon longpo lasi nangtum kecheng si pen lason lang noi pen guys nangtum channel along kimi lang te channel ta subscribe kori ra bell icon press kori noi lason thona video nangtum aphrang si lason update long pon bompo thek pon long bompo lasi guys nangtum laso video abang aphrang lang pon laso ansose si la abangke ingnek meme ekdom ingnek kahani mane kopilo kepuji ho mane kopilo ma kepuji mane option ma se lo lasi non abangke laso arloso abangke mane marble ke khela thu ong mane kejur thu ong mane aso hala di mok chukak he hala ta mane mok pachu pon bom si marble ta apon bomlo lasi nangtum aphrang lang ponlo la ansose ingnek meme lason a-scene do nangtum lang pon ik tha. Pini a-video abangke la-an avelo, pini a-video ke la-an si kangtonlo, lason la-ansose nanglitum lason a-video kelang ponji lang pote ne kela ka-upload, non ka-upload ponji si ke-ong lang lason asi neli along ke do-o lang lasi neli gallery along dom box se ka-at man lang lasi neli apor la-an chelongledet kane si neli la a-video abangke la-an padingdedetlo lasi nanglitum laso video la-ansose kelang pon longji nanglitum aphan nangpangnek ponji karne neli nanglitum la-ansose kangnek pon kangtung kelang, lang kelangji tung pulote mane kelang me an video an ke nangtum hala dak so channel along at po lasi nangtum guys channel an subscribe kori lang te kon kopi kane si kachonghong lang guys isi ke subscribe lok ji kane ke nangtum tangka nangledet ke di lasi subscribe kori ra bell icon press kori ra bikok oi neli ka-upload loge loge nanglitum mobile along aram se notification damji po nanglitum jita ja map chahe nanglitum time chulai ra lang ik den na lasi pini a-video abangke la-an si kangton pen bisi neli lam ningjedet pute nangdiak den na pini abangke aso reaction masi belek jam pen apotsi neli abang video selam abang mane chalai si a-system cheplangdetlo tahai lasi pini video ke la-an si kangton mo next video pen nanglitum chetong ra la-ansose, la-ansose, la-ansose dhamaka video nangli aphan paklang ponpo lasi video abang kangton.